wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratal muhtaramat, para ibu-ibu nyai, utaminipun Ibu Nyai Zafir, pengasuh Kiai Zafir, pengasuh Pondok At-Taufiqiyah, segenap khotimat yang berbahagia. Pertama, mari kita bertasyakur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan beberapa nikmat, fadl, kanugrahan, rahmat kepada kita, sehingga pagi hari ini kita bisa hormat ngalap berkah khutmil Quran wonten ing Pondok At-Taufiqiyah dalam keadaan shihah wa afiyah. Mudah-mudahan nanti kita sampai di rumah mbekto pinten-pinten berkah khutmil Quran, binjang pikantuk syafaatipun Al-Quran wonten ing dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Kaping kalihipun monggo kita sanjungaken sholawat keharibaan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita nanti-nantikan syafaatnya di hari kiamat nanti. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para ibu wonten ing mriki kawula kadhawuhan ngaturi beberapa menawi sagedipun pestani tausiyah nggih menika tausiyah napa pengalaman saya ketika baru menghafal Al-Quran beberapa puluh tahun yang lalu. Para adik-adik khotimat, ketahuilah bahwa khutmil Quran ini bukan akhir dari perjuangan Anda menghafal Al-Quran. Yang khatam bin nazri masih ada lanjutannya plus pengamalannya. Yang bil hifzi masih ada lanjutannya plus pengamalannya. Lanjutannya banyak sekali. Mempelajari tafsirnya, mempelajari qiraat yang biasa disebut qiraat sab'iyah plus pengamalannya, bukan terpaku menghafal atau membaca Al-Quran dan dibaca dengan benar. Bukan hanya itu, tapi ngajinya ya benar, akhlaknya ya benar. Jadi itu namanya mengamalkan isi-isi Al-Quran. Panjenengan menghafal Al-Quran dengan niat ibadah, bukan untuk kebanggaan, nanti mengkhawatirkan bahwa Anda penghafal Al-Quran memandang orang yang tidak menghafal Al-Quran
dengan pandangan rendah, itu namanya tidak mengamalkan isi-isi Al-Quran. Wal yahdharun ujban riya'an wal hasad wal ihtiqara li ghairihi bil i'dila. Jangan memandang rendah orang lain. Itu salah satu adabnya penghafal Al-Quran. Jauhi perilaku membanggakan diri sendiri, pamer, riyaan, wal hasad, hasad, dengki, iri dengan kenikmatan orang lain, itu namanya hasad. Wal ihtiqara li ghairihi bil i'tila, dengan jangan meremehkan orang lain. Itu salah satu adabnya penghafal Al-Quran. Menghafal Al-Quran itu bukan pekerjaan yang enteng. Mulai alif, ba, ta, sa sampai khatam minal jinnati wan nas di hadapan guru dan disahkan oleh guru dengan adanya sanad dari guru yang terpercaya. Itu membutuhkan perjuangan yang tidak sedikit. Menawi panjenengan sampun khatam Al-Quran, panjenengan masih dituntut menjaga hafalannya. Yang bin nazri, panjenengan masih dituntut dresannya. Mboten namung khatam bin nazar mawon, ora usah, ora butuh ndres, ora butuh ngrekso apalane, mboten. Tasih kedah ndres Al-Quran sampai maut menjemput. Jadi dicatat, tolong dicatat, walaupun bin nazri yang Anda pelajari di pondok sini harus dijaga. Plus pengamalannya tadi, mulai mengamalkan isi-isi Al-Quran, yaitu semua perintah dilampaui, semua cegah disingkiri. Mereka bagi Anda yang bil hifzi atau bin nazri sama-sama punya kewajiban itu. Fadilahipun tiang ingkang menghafal Al-Quran, kautamanipun tiang menghafal Al-Quran atau penghafal Al-Quran, kalau benar-benar yatlunahu haqqa tilawati di dunia ini, besok di hadapan Allah, di hadirat Allah, Anda dipanggil oleh Allah. Besok di hari akhir, di hari kiamat, penghafal Al-Quran dipanggil satu persatu. Yuqalu li sahibil Quran iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Dipanggil penghafal Al-Quran menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala.
dan digedangu dening Allah, Iqra, baca Quranmu, baca wartaki. Nanti kalau bisa lulus kamu bisa naik ke derajat yang atas. Waratil, tapi syaratnya bacaannya harus tartil. Definisi tartil itu ya tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf. Membaca Al-Quran dengan membaca per huruf dengan baik, dengan bagus, tajwidul huruf. Berusaha membaca Al-Quran dengan bacaan yang sesuai ilmu-ilmu tajwid. Wa ma'rifatul wuquf, dan tahu di mana dia berhenti sesuai aturannya, di mana mulai lagi sesuai aturan yang ada. Itu namanya tartil. Bisa dicapai kalau membacanya tamban-tamban, alon-alon. Itu namanya definisi tajwid, definisi tartil, maaf. Jadi disyaratkan oleh Allah baca dengan tartil, nanti kamu bisa naik ke tingkat yang lebih atas. Artinya nanti kalau lulus kamu, Allah yang dawuh, kamu nanti dinaikkan di surga yang lebih atas tingkatannya. Kama kunta turattilu fid dunya, seperti hanya kamu membaca tartil Al-Quran di dunia. Pengertiannya, kalau tidak biasa tartil, apa bisa nanti di hadapan Allah tartil? Tentu dengan beberapa latihan di dunia, benjang menawi sowan Allah anggenipun mau saged tartil. Jadi dari kebiasaan di dunia, dari latihan-latihan di dunia, makanya di dawuhake kama kunta turattilu fit dunya fa inna manzilataka 'inda akhiri ayatin taqra'uha, karena tingkatanmu di surga nanti sesuai dengan bacaan-bacaan yang kamu baca di hadapan Allah dengan tartil tadi. Sampai di mana dia bisa baca, ayat keberapa dia bisa baca di hadapan Allah nanti. Menawi saking mriki khatam usono wonten ngarsanipun Allah kok namung juz sekawan upami. Lah itu menandakan bahwa bacaan atau latihan membaca Al-Quran di dunia tidak bisa dipertanggungjawabkan di hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Pramila diusahani pumpung tasih wonten pondok, pumpung tiang sepuh panjenengan tasih kersa maringi dana ngongkosi panjenengan, diusahakan ingkang lanyah saestu wonten pondok ampun ngantos namung mam bubuk mangan turu ngoten nggih. Ngalek ngaji sok apan mangan turu. Dados menawi tiyang sepuh ndawuhaken nek mondok iku ya nek mam sing sithik, mam sithik, bubuk sithik, ampun dibalik sithik-sithik mangan, sithik-sithik turu.
ampun diwalik ngoten. Mame sithik bubuke sekedhik kangge ndres, kangge mengoptimalkan hafalannya. Nanti kalau sudah di rumah kersanipun panjenengan boten kangelan nemen anggenipun ngrumati Al-Qur'an. Banyak sekali wonten pondok mboten patoso mlampah saestu Qur'ane, lajeng wonten masyarakat kerepotan dadak putrane kathah sisan mboten kober ndres. Saged monggo panjenengan sebanyak-banyaknya melahirkan tapi ndrese ya tambah, putrane tambah ndrese tambah. Diusahakan seperti itu mangke kersanipun benjang wonten ing hadapan Allah fadilah menika saged dipun ambil. Kautamanipun tiyang menghafal Al-Qur'an saged dipun ambil. Dipun dawuhaken hadis kala wau ditafsiri Su'ila Ibnu Hajar, Imam Ibnu Hajar nate dipun suni pirsa napa hadis yuqalu li sahibil Qur'an menika dipun khususaken dhateng tiyang ingkang menghafal Al-Qur'an am dhuhri qalbin apal saestu wa mata kadzalika ngantos sak sedanipun tasih saestu apal di luar kepala am dhuhri qalbin. Napa menika hal huwa may yahfazul Qur'ana fid dunya an dhuhri qalbin wa mata kadzalik. Napa sing dipun timbali Allah kapurih maos wau napa tiyang ingkang hafal Al-Qur'an di luar kepala di dunia ini ngantos sak sedanipun am yastawi fihi huwa wa may yaqra'ul Qur'ana fil mushafi. Napa sami kalayan tiyang ingkang boten apal Qur'an, artosipun ingkang binadzar, artosipun ingkang menghafal Al-Qur'an tapi mboten apal. Wonten wa may yaqra'ul Qur'an fil mushafi menika nggih ngapalke Qur'an tapi mboten nate disemak utawi mboten apal, kadang ngingok-ngingok Qur'an. Lah niku termasuk niku napa mboten? Imam Ibnu Hajar dipun tangleti fa ajaba biqoulihi al khabarul madhkur khasun biman yahfazuhu al dhuhri qalbin la may yaqra'uhu fil mushafi. Hadis ini diperuntukkan bagi orang yang menghafal Al-Qur'an, hafal di luar kepala, bukan orang yang tidak hafal Al-Qur'an atau orang yang pernah menghafal Al-Qur'an tapi tidak hafal. Para adik-adik hafizatil Qur'an, menawi panjenengan mirsani hadis menika, tentu panjenengan berusaha hafal Al-Qur'an ingkang am dhuhri qalbin, dan syarat tadi bisa tartil. Tentu panjenengan berusaha ngaten kersanipun bijang menawi sowan wonten ngarsanipun Allah dalam keadaan tasih estu apal Qur'an dan saged tartil anggenipun maos. Keranten Al-Qur'an menika unik. Dipun wangsal wangsuli maos mboten bosenaken. Mboten kados nyanyian
Sebaik apapun nyanyian mereka menawi dipun wongsal wangsule kaping 3 ngaten sampun bosen. Tur mboten angsal ganjaran nyanyian lho nggih. Panjenengan nyanyian sekuntum mawar merah ngene iki mula angsal ganjaran. Niku nyanyiane ndek kula cilik. Kula nom. Mboten angsal ganjaran, tapi nek Al-Qur'an wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu. Al-Quran itu sebaik-baik tempat berbicara, berdialog, kangge dialog dateng Allah, kalayan Allah, munajat kalayan Allah. Niku Al-Qur'an. Menawi panjenengan badhe jagungan dialog niku jagungan kalayan Allah nggih baca Al-Qur'an. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Kalau diulang-ulang membacanya tambah-tambah baiknya. Mboten namung sae mawon, tapi tambah-tambah pahalanya. Khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Lajeng bagaimana penghafal Al-Qur'an nanti sowan wonten ngarsanipun Allah alias dipun pundhut dening Allah. Nek saestu anggenipun panjenengan ngrimati Al-Qur'an, saestu panjenengan ngamalaken Al-Qur'an, saestu anggenipun maos Al-Qur'an sesuai kalian tajwid, nggih wa khairul fata yarta'u fi zulumatihi minal qabri yalqahu sanan mutahallila. Terus wonten ing syairan niku wonten ing Sirajul Qari wa haitsul fata yarta'u fi zulumatihi minal qabri yalqahu sanan mutahallila. Penghafal Al-Qur'an terkaget-kaget ketika di dalam kubur, bayangannya di dalam kubur itu menapa niku peteng. Lha pripun? Wong pancen kuburan niku mboten wonten jendelane. PLN mboten dugi mriku. Kok mboten peteng niku? Kaget. Tapi apa yang terjadi? Ketika bayangan penghafal Al-Qur'an di dalam kubur itu peteng dedet, fi zulumatihi minal qabri yalqahu sanan mutahallila. Tumadaan wonten ing lebet kuburan kok padang menyenangkan. Lah menika panjenengan dados perhatosan panjenengan bilih tiyang ingkang menghafal Al-Qur'an ingkang saestu ngrimati Al-Qur'anipun benjang menawi sedo kuburanipun padang. Menika saking syafaatipun Al-Qur'an. Kula kinten namung menika ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi
wonten manfaatipun dumateng para hadirat nyuwun doa panjenengan mugi-mugi putra-putra panjenengan ingkang nembe khataman bin nadhri utawi bil hifdzi mugi-mugi pikantuk ilmu ingkang barokah manfaat dados tiyang ahli Quran ingkang dipun ridani Allah Subhanahu wa taala ingkang benjang pikantuk syafaatipun Al-Qur'an ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Namung menika ingkang saged kawula aturaken sedaya khilaf nyuwun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.